Bula ninga MP3. Rekod video lagu ngena Samsung Galaxy. Buka channel aku, klik 1, 2, 3. Playlist mimit arah viewer na bagi. Welcome back to my channel. This is me Web Wonder. Kita bertemu baru minggu tu ngau video ke lagi hot, ke lagi sensasi, ke lagi bisi arinya orang dislike video aku. Ianya sebenarnya fans yang tertunggak. Okay, okay, channel ke paling top kemaya hari tu. Okay, jadi saat itu aku dekat mic kita medak siti video ke nyadi sempena Hari Wanita empai lama. Jadi video tu diambil bala orang ke ngau nya. Jadi video tu udah nyadi viral. Okay, siapa-siapa ke bedau medak video tu, kita sama-sama review nama utai ke nyadi maya perhimpunan LGBT. Okay, so let's roll. Tang sebedaunya aku kau kita siapa ke medak video tu, klik subscribe dulu. Dah bertahun kita berperang. Tu memang masa kita ngau aku berperang ngau Web Wonder. Terima kasih ngagai subscriber aku ke 20 ikutnya. Laban kita sudi subscribe channel aku ke Palui tu. Aku amat berterima kasih dengan kita. I love you all. Muah. Muah. Aram kita bunuh musuh kita. Bunuh kita kena pedang aku tu. Iya. Iya. Mati. Okey, scene ke pertama ke patut kita pada buat dalam video tu, aram sama-sama kita mendak. Itu. Apabila kita melakukan seks, kita ni perempuan murahan, betul ke? Apabila kita tak suka seks, kita perempuan yang berhati dingin dan tak bernafsu. Okey, okey, wait, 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 tunggu dulu. Pause, pause. What the hell? Indu ke seks perempuan murahan? Nama dik madah punya. Nama dik kak engkau amat seks? Aku mayuh kapan ku ke gila seks nanti dik kak. Aku beri di nombor telefon. Kerana kita tidak mendapat akses alat perancangan kehamilan yang mencukupi, tapi para lelaki boleh berjalan di atas bulan. Wait, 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 wait. Stop, stop, stop. Okay, dengar kita, dengar kita. Wow, busuk lah weh. Wow. Weh. Orang lelaki berjalan di atas bulan. Bakal ke seolah-olah dia kena paksa orang maya untuk cheers, untuk namanya bersorakkan suatu. Woi, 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 cheers, cheers. Ha. Cheers sesuatu ngagai sesuatu ke dia nak nemu nama ke begau kurang ya tadi. Berkenyak lah situasi ya. Faham ke? Nanti kita nak faham aku nak nemu game jalan. Okey, kita budak baru. Kehamilan kita dimomokkan dengan perasaan takut dan malu untuk melakukan pengguguran. Dan untuk banyak-banyak sebab lagi, kita adalah Okey, indu gemuk ah, indu gemuk tadi ah. Nama maksud dia membuat pengguguran. Pengguguran nya lah tujuannya kita berkahwin. Nama perlu menggugurkan dah. Why you even do a sex ke dia ke haram po. Kawin lah. Ha? Nya pun enda ulih brand kah. Fikir lah. Teruk mah indu gemuk tu. Ha? Please klik like lah ngagai video tu enti kita enti kita enda like video tu enti kita meda aja that's mean kita baka indu gemuk nya. Okay nya aja video review untuk kitai kali tu okay uhh so kitai betemu baru ba hari lain minggu lain so this is web wanderer I'm signing out. Hantu buyu bula ninga MP3 Record video lagu ngena Samsung Galaxy Buka channel aku klik 1, 2, 3 Playlist mimit arah viewer na.